Kardom pini beltar jikta pini beltar thanbang pi nili pratima teron pi aprang si beltar ton pen cipajir medam de aprang beltang kung pi arjikta. Robin lang sunat thoy asan chomalong non puanta lang teng alang keter si chinglu chingchi nang bom lang. Keso pen ingdeng plike chok mahang ketegani kita lon pon. Nile balong APHL siya tumbang pukilik ke jok apai kachipia mai kang ni. Borpung piti lang so school chainong aroy pachiplang dead. Diputar lang so SGB tamsing rong hang labang so pertepen avetang lo. Beltang kung piar jupon dada hit puthal beltang ton pen cipajir medam sena. Pinya. Lakhain koira phone development block kapalo koila mati rong bin langsung na thoya san chomalo kimesen ki jona langka via jok kaiketa lang chuho ketersi peri chingnu chingthia phan anta labang so lang teng long si chingnu chingthi nang bom lang. Lang hen lo ejete lang avete pirte monit pen chenglok arong ki klima pila pen angsong kang jaravo mate marat mareng atum anta jun long le dette rengone bonta koila mati rong bin alangsun atha san chomalong ke doning koira phoso siara ratum aning kan bangta ning twenga porlo te lang ka pen non pu anta labang so ki sungpen chitong nang bom lang barikha por esik arua chiklo pen phai kunia chiklo anke lang tuk alang lang choralang joy ke pen ki jonalang long sita aning kan bang sita me mati jonga chiklo pen ha aru a chiklo anke lakato ka ve alang anta theblapsi langka ve ka siksak pen jo raratum ningrinang athila tum ring velta long dun de lapen lapang so koila mati rong ben alang sun atho asan chom lapen mukak lang so alang sun pen kaheloke kilometer isiyad lo labang so ki sung pen nang ke pajok ponji ke non Karbi Anglong kachari pon raratum ke so det ahut akisung det ahut kai kita kirap pen ber aning ke mebang pu Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram rong hangapan nilipen MSC pobito rong piatum anvedlo nang rabji nang rabre tapusi kai kita tuwar cholang rintilo pusi thanpon Ilipen berta pangdakpon anil sonrong par NEWS24 Karbi Anglong. Karbi Youth Student Organization Thek pen KYSO ham phangasong D4 beretam kam class center alo pliang deng mahang ke thek ani talon pon. Jangmini pai grep horni ada por pai keba por pen dipu eboretum kam crop center along Karbi Youth Student Organization aham phangasong ahin pen ingdeng pli mahang ke thekani talon pon. Pangso ke talon pon along ada por pai keba por pen Karbi Youth Student Organization amai phukorsing kiswahin pensi songalama pangjar pon lapang solong alahiaman ping penangkastong dun NEWS24 Karbi Anglong Chief Editor Jitenteron ahin pensi kek ing than pon la solong alahi sorpo aman pen liso amai phok khai Elvin timong lapen lang milike se branch akhai Birinsing inghi lapen NEWS24 Karbi Anglong Chief Editor Jitenteron atum chitongdun se jumisen Karbi Youth Student Organization klembang pun lapen klembang piangbong chitan chimum padopon si ingsamjang pen pechun pon Tipu pen berta pangdakpon Elvin Timong NEWS24 Karbi Anglong. Fransi Kardong Pajeri lo ini kan sedang ini tum keklan kita jika lepas non kevangji Frank kevangji lang anso se Bisoi jang tuman kerapon ni hansi nilihin pen cisik sedang lo di kecok lo labang so ningkan di kecok kalong ditung tu thang audiens betame ditung mahathai bangke talon pon lo misen pen chun pon lo asi ditung member tung central committee district committee branch committee lo an pantame tapusong kepachun thek tanga cherap chito dun thek pot churo lo lapen ke pili kadang so indeng pi amai kita tu kono yang itu dun tuman organisasi tuman ale tame bang sucoro lapen ke ditum KYS open ditum
dak arong alam pupe hang alam pupe itu atau anu hitami itu damji Lakha Krepli constituency kapalo Bolpung Bitilangso School China Horizon Chiplangder Lakha Kripli constituency ke parlo Borpung Pitilangso School Chainong aro asun kachiplangder kedam tanganing kan pen coronavirus made lockdown pen pining anta lockdown bom langla silapangso school majogle dhan sita lapangso school along nangchilang pen osumra tumaphan ke than ponje phasi chuning ripon jong silapangso school ave pulote nilitum Borpung au sumaratum ke nahok det popusi chuning ridon lapen non ason Chainong aro asun pachiplangder pulote koson silapangso school kireng lang maposi ratum nang pachini dun jongsi lokachi thana bang chiwang we pusitame nangli dular mate nangli pharman komad nia phan arpu chipi nangji lapen lapang so school kereng japan ke majok aphan sitame pathanangji pusi hadak hawar aratum pen tuning ripon pedo News Desk report NEWS24 Karbi Anglong Lakhain Koirapho Nilip MEC Kapalo Sanglan Kadalong Bang Phuket Jok Aphai Lakha Mai Inipon Nili balong kilik ki jok tang apai APHL sia song kon si kilong ma kilong li apai a report ka chena mai kang ni amai along mai pu APHL si rap mai pu rajasti so ke choria mai mesen pen mai choripon lapen alohia man pen dipu candidate jai katro lapen brokajan LA candidate Samson Teron Central Committee IT Cell Dipen Rongpi Brokajan LA Pen Rap Mai Pu Robinson Singer Lapen Central Committee Dipu AGS APHLC Rajan Timung Lapen Nilip Aro Keja Atum SGB Laurent Teron Koila Mati Lapen Nilip Along APHLC Apan Ningka Chithar Ratum Bang Pharo Ketom Rapokep Arat Chitong Pon Lapen Pinika Chitong Aratum Angno APHLC Asong Japo Jai Katar Ning Pathetikang Long Plita APHLC Haipon Lapo Lapen Akaprek Asong Congress Lapen BJP Atum Anta Ilitum APHLC along Wang Tu Etnon Puta Pachini Pon Pensi Mai Mesen Pen Pachun Pon Nilipen Berta Pangdak Pon Anilson Rongpar NEWS24 Karbi Anglong La constituency LA constituency Plita APHLC si Hai Lapji Athema non ke muni tum chini lo Edet se kecherai ba prang ni edet la pen elong li havar long li avete detta do tekte munit avete detta do tekte anga non ke ituma munit khai ke ha 1951 hot ke 88% non ke 44% la ke BJP Congress atum si ke claim ke chok che posi la puson itum phan na pivira na tu pon ang pon rong lo bang khai phan pe wang varet lo hala tum phan pe wang long nang ne pulo hala tum phan long le ra pinang ne pul sakori ta pinang ne pusi 60 dol long ke tok seta lang litum ke la 60 dol lam ta kroi tu the det lo an ke ilitum karbi la pe inglong ara tum phan ka pivira kam si alang litum klem bom lo la salam ke ilitum rat atum non ke chini lo rong be theta la si vir vedet nang ye pot si non ke thur pak lo ha rong be theta aja ha atum ke hala ruling party atum phan ang nu ke pudun dedet le hala hem su nang pi pu pe nang cancel pi da chi palai hu ka binong ke election hot ke son ning ke kertang a lo ke lo teng ke athema lai hu ki pi ke alang litum le na pi li det le lage government na scheme le lage alang litum le rem thu det seta ni litum sita lage pi thu bom yi gen te la si ni litum si lai hu ya scheme da non ki pipo la posi moni da tumหมอพี่ตันนี่ลิตุมาลงเกวังสังรังเรเดเจียพันอลังลิตุมตันนี่ตุมาลงนังชิงคีจะทันไปไม่บอมหรอนนเกเราพูดเยอะแล้วสินี่ตุมชินี่หรอการเบียงลงเราเป็น NC Hills ตันนี่ตุมซี election แกไฮเวกโป APHLC ตุมซีแล้วสินี่ลีกระชนิงลีกังตุง BJP บา Congress ตุมมันเกอลังลิตุมไฮเฮเกจะไปดุกหนังเดลูทั้งบักเบอันเกละตุมเกไฮเฮพีซีAku hai he mat akim yesi klemi pulela ta son da preke setanu ge hai ta hai he anke det karbiarat inglong arat tum hanga pivir dia kam si klem tu rong apot alang litum non APHL sialong si nang dun tu et nang ji pusi ne litum ke alang litum phan kaperi thulo hello la pen pini ameita nitum theklong lo pini amei atengke lage nilip constituency MAC constituency nilip la atengke nilitum sidaka hai thori APHLC ke apuye
election ahut poisa we pin sita nili tumalong hanga we pin sita ke claim la pen kedam ni tum jasemet chipiduk lo la pen arong tin la pen asitina puling long setambi nili tum meeting pendang lok la katto gawe ni tum claim chipiduk long lo lasi pini ni tum kedam tang MP election ahut ko anma hut kelongji dak ni lipen non la bangso MLA election ahut nili tum ABCC long thuji la hello lasi non kirang jilang MEC election ahut sita nili tum dak ni lipen jasemet kechipahai derji phansi ni tum boli polong nili tum long dan su sesi rada tum da wang bom lo kedam tang MLA election ahut bangke jasemet kese atu Dr. Numol Mumina Phan Parem Nangji Lasi Kongres Pansi Pahai Nangji Upenapot Kyong Dung Arada Tung Dak Kamang Hudulo Sitame Nona Phi Election of Woodjok Dera Phi Bangke Kese Atung Lapen Kapreka Atung Lahai Lamang Thana Bangke di Tumana Kapamang Hujot Usinona Phi Bangke Rada Tung Chini Bambekalo Lasi Non Kirangji MEC election of Bangke Kedam Tang BJP Phan Ki Jogat Tuman Lapen Kongres Phan Wood Ki Pia Tum Alta APHL Silong Sibang Labji Pusi Arong Same Nona Bangke Kachingwai Pedulo Lasi ni tum ning Tepolo Kirangji MEC election of Bangke ini tum APHL si pensi dilipke high effect Pusi ni tum Pili Labang So Amayalo ini tum Chingwai Ono Tak Giputar lang so along, kalitang lang tulong hang asipo, kalitang SCB tamsing long hang labang so pirtepen awetang lo. Alang li ahemasol kawe kiling pi, asomar bahini, pujarong hang pi, clear dap rong hang pi, lapen akorte bang pli, angjer bangkit pamatumapan, cepamo tekang lo. Alang li pirtedo tigahot, ningkan kreser kebra trok, ASDC movement ahot sitame, kaya parmanapan, mata ponsi dode sangse, sai, Kiklem cepa dugdun lo laan cotakali alang li KSC teralang so branch KCS along sitame ametang asai puce matha ponsi lo charli ahin mate jutang jubar ahin along sitame sai cepa dugdun lo alang li arong kacewa hot ningkan plike bagetom anved lang men keso penajoksi pini alang li Difu Medical College along Jangmini pai krep horni Difu Medical College along ada por pioneer kebra minit ingkoy apor malom si alang li labang so pir tepen chi upon lo Ipupen berita pang nakpon Elvin Timung NEWS24 Karbi Anglong. Ye berita la ponsi kang tonenglo 2 me thak me kardom.